herishile emovheni na le makaya lama nga kona lweyi Andy Masiyeni khensile swinene loko vanhu rhambile eka nokonoko wa Lenthela na Matilda Chauke hi Sonto hi tembela risimu leri ngo Tsandza Valoyi. Risimu leri ri inspire hi swiyimo leswi nga va ka swona swa vutomi challenge wa hi vanhu masuka lava va busy ku loya but risimu leri Tsandza Valoyi loko khongela loko u tshemba Xikwembu u bahansi hi tsolo u ta va tsandza Valoyi. Katekani eka risimu leri landzelaka. Inkomu. Avitora mina rincincile mane vanhu vitana Tsandza Valoyi. Tsandza Valoyi, he wena Tsandza Valoyi. Hamiloko mondi shonzolota hi mina Tsandza Valoyi. He wena Tsandza Valoyi hi mina Tsandza Valoyi. Unga tshiki ku khongela n'wananga u ta va Tsandza Valoyi. Vangaka va nga koti ku nghena mutini wa wena Tsandza Valoyi. Loko khongela n'wananga Tsandza Valoyi. Hi mina Tsandza Valoyi, he wena Tsandza Valoyi. Vangaka va nga koti ku nghena mutini wa wena loko khongela. Vangaka va nga koti ku nghena bindzwini ra wena loko khongela. Hi wena Tsandza Valoyi, he wena. Hey Tsandza Valoyi, he wena. Tsandza Valoyi, Tsandza Valoyi, oh ho, Tsandza Valoyi, Tsandza Valoyi, he wena Tsandza Valoyi, hi mina Tsandza Valoyi. Loko xava ximovhana hava tsaki Tsandza Valoyi. Loko vana va wena va humelela hava tsaki Tsandza Valoyi. Unga tshiki ku khongela n'wananga u ta va Tsandza Valoyi. Na wena hi wena Tsandza Valoyi, he wena. A vito ra mina ri cincile mane vanhu vitana. Hi mina Tsandza Valoyi, hi mina Tsandza Valoyi. Hey Tsandza Valoyi, hey Tsandza Valoyi. Hey Tsandza Valoyi, hi mina Tsandza Valoyi. Hamiloko mondi shonzolota hi mina Tsandza Valoyi. Unga tshiki ku khongela n'wananga u ta va Tsandza Valoyi. He wena, he wena, hi wena Tsandza Valoyi. He wena, he wena, hi wena Tsandza Valoyi. Tsandza Valoyi, Tsandza Valoyi. Risimu leri ngo Tsandza Valoyi. Sweswi hi ta ka risimu ro saseka rungasi leri ngo hi ta hlula hi tinena. Hi ta hlula hi moya loko kwetsima hi ta va hlula lava va karhataka vutomi bya hina nakambe ha repeata hi xikhongelo hina hi ta hlula. Katekani hi risimu leri ra Andy Masiyeni. Thank you.
itatula ina moya, itatula, itinena tamu indifumo lera tamu itatula ina kambe hawe risimu roni cancer manu wa mina risimu leri ira ku cancer vatswari vanhu lava va cancer vatswari cancer mani anga kudyondzisa khongelo cancer papa anga kudyondzisa ku cancer so swilo hinkwaswo la misaveni fane our parents our second god loko nga cancer vatswari wa wena you're not going anywhere in life mi nga rebel vana against your parents. The next song says ni cancer mani wa mina. Enjoy. God bless you. Let's go to Guyana right now. Are you ready? Ni cancer mani wa mina anganze chonde sako khongela mani wa mina anganze chonde sako khongela Dikesa mani wa mina anganze chonde sako khongela mani wa mina Hanganze jonte sako khonge. Let me hear you say. Hey. Nikasa manu amino. Nikasa papa amino. Papa Mino, oh, Papa Mino, loko nuna angavu ilakaya, khongela, vana vanga pasi xikolweni, khongela, loko nuna angavu ilakaya. Khongela vana vanga pasi xikolweni khongela mana mina mana mina hey dikasa papa mina Papa Mino
Ibambe Gesandla Dinkachi Emlilweni Dibambe Gesandla Dinkachi Emlilweni Dibambe Gesandla Dinkachi Emlilweni Dibambe Gesandla Dinkachi Emlilweni Sentwara kiyaswa wazema kitibile wena mulimu wagana tira la joya ujeso kenyaka that's why you're trying kalizo I'm trying kiswa hold me Lord, hold me by your hand.